Meraba, ürmetli seyircilerimiz! Qırımnıñ istidatlı balaçıqları sizlerni can yürekten selâmlay. Vaqıt şerifleriñiz epiñizge hayırlı olsun, sevimli dostlar! Siz yañlışmadıñız, bu Canlı ses, bu yañı yarış ve yañı yıldızlar. Bugün sizler ile bütün programma devamında bizim dostumız Gülzar Mustafayeva. Ve Ruslan Mustafayev. Bugün bizde yır nominatsiyası ve bizim balaçıqlarımız azırlıq kördiler, sizlerni ve mıtlaq jüri azalarımıznı ayrette qaldırmaq içün. Elbette, dostlar, ne ise nevbet bizim bülbül sesli balalarımızğa keldi. Qana bizim balaçıqlarımız, öz bar küçüñizni kösteriñiz! Canlı ses! Demek, biz başlaymız. Ürmetli dostlar, şimdi ise nevbet bizim jüri azalarımıznen tanış olmaq. Qırım müendislik ve pedagogika universitetiniñ ocası, Qırım ansambliniñ solisti, dülber, nazik ve bülbül sesli Emine Mustafayeva, Qırımtatar teatriniñ aktörı, Qırımda ve Ukrainada nam qazanğan sanatçı, jüri azalarıdan eñ ciddiy soyu, lâkin eñ açıq göñülli Seytabla Memetov, Qırımda ve Tataristanda nam qazanğan sanatçı, Qırım ansambliniñ solisti, bülbül sesli ve, elbette, daima yaşay yırlağan Asiye Sale. Şimdi ise olarnı qarşılaymız. Asiye hanım Sale! Emine Mustafayeva! Seytabla bey Memetov! Ürmetli seyirciler, Canlı ses yarışı devam etmekte. Ekinci tur yır nominatsiyası başlandı. Biz ise şimdi bizim jüri azalarımıznen tanış oldıq ve men olarnı bugün körmege pek memnunım. Ürmetli bizim jüri azalarımız, nasıl siziñ bugünki keyfiñiz? Seytabla bey, nasıl siziñ keyfiñiz? Nasılsıñız? Pek yahşı. Bugünki yarışta balaçıqlarımızdan ne bekleysiñiz? Tek yahşı eski yırlarnı, zemenaviy yırlarnı. Men ister edim aytmağa balaçıqlarımızğa, eyecanlanmañız, balalar, er şey yahşı olur. Biz sizni sevemiz, siz pek istidatlı, dülber, pek yahşı insan, insançıqlarsız. Onıñ içün qorqmañız. Çoq, çoq sağ oluñız. Emine hanım, sizni de mında körmege pek quvanam. Aslı şimdi keyfiñiz nasıl, nasıl şimdi vaqtını keçiresiñiz mında, bugünki künge misal olaraq? Menim keyfim daa köterildi, çünki bu balalarnı körgende, elbette, biraz biz de eyecanlanamız ve göñlümiz quvana, çünki o qadar bizde istidatlı balalar bar. Balaçıqlarımız azırlendi, azırlıq kördi sizlerni ayrette qaldırmağa, amma biraz eyecanlana, körgeniñiz kibi. Siz bu aqta olarğa qol tutacaqsızmı bugün? Elbette, menimce, er bir bala bugün bu sanada olıp, endi ğalebe qazandı. Onıñ içün Balalar, qorqmañız, eyecanlanmañız, biz sizge yardım eterik, elbette. Onıñ içün qorqmañız. Men de balaçıqlarımız sizlerge pek minnetdarmız. Ürmetli bizim Asiye hanımız, nasıl siziñ Selâm aleyküm. keyfiñiz? Men pek isteyim, menim keyfim bu balaçıqlarğa keçsin, eyecanlanmañız. Çünki bugün sizge epiñizge men böyle tilegim bar, epiñizge, epiñizge bir şans tüşsin. Ğalebe ileride olmasa da, ileride ğalebe qazanmağa. Eyecanlanmañız, er şey güzel olacaq. Men sizlerden çoq dülber, güzel yırlarını bekleyim. Buyurıñız. Teşekkürler bildiremiz bizim ürmetli jüri azalarımızğa. Bizim jüri azalarımız öz sözüni ayttı. Bizim balaçıqlarımız endi azırlıq köre ve biz, dostlar, başlaymız. Selâm aleyküm, sayğılı dostlar! Selâm aleyküm, Adile qızçığımız! Selâm aleyküm! Keyfiyetiñ nasıl, yahşımı? E. Buyur, başla! Ev aldında boztorğayda arpa sepsem aşamay. Ev aldında boztorğayda arpa sepsem aşamay. Caş ananı caş qızı, ey yarım, endi bizge qaramay. Caş ananı caş. Maşşallah, maşşallah. Ürmetli dostlar, bizim kiçkene yıldızçıqlarımıznen tanışuvımıznı devam etemiz. Daa bir güzel qız, seniñ adıñ ne? Adile. Adile, ya sen qaç yaşındasıñ? Doquz yaşında. Mhmm. Ya mına bu ne? Tamğa. Tamğa. Ya ne içün sen tamğanı kiydiñ? Men vatanperver. Mhmm. Ya jüri azalarımızğa ne yırlaycañ? Yaşa, menim halqım! O, mına böyle güzel vatanperver bizim yaş nesilimiz! Canımıznen bağlımız bu topraqqa, bu yerge, Sıralanıp dağ kibi berekeli eller. Canımıznen bağlımız bu topraqqa, bu yerge, Sıralanıp dağ kibi berekeli eller. Gel dostum, gel qardaşım, Kerimizge bir olmaq, Bir vaqıt qoralmasın Çeçeklersiz bu topraq. Gel dostum, gel qardaşım, Kerimizge bir olmaq, Bir vaqıt qoralmasın Çeçeklersiz bu topraq. Yaşa, yaşa. Yaşa menim halqım. Adile qızımız körgeniñiz kibi pek vatanperver qızçıq ve şimdi onıñ anası da mıtlaq vatanperver soyu sayılmaqta, çünki qızçığına bu vatanperverligini aşlattı. Körgenim kibi pek qasevet etesiñiz ki. Pek qasevetlenim. Mıtlaq şimdi jüri azalarımız Asiye Sali oturmaqta, bu yırnı o da icra ete, pek seve. Men belesem, bizim qızçığımız mıtlaq jüri azalarımıznı em Asiye hanımnı ayrette qaldırdı. Siz nasıl sayasıñız? Endi bilemiz, baqamız, Alla qısmet etse. Evde vatanperver müiti barmı, nasıldır? Bar. Balalarıñıznen nasıl asıl laf etesiñiz, ne aşlatıysıñız olarğa? E, isteymiz tatarca laf etmege. Endi nas pek ne yapam, eyecanlanam, ondan çoq eyecanlanam. Yaşa, yaşa, yaşa aziz halqım, Yaşa, yaşa, yaşa menim halqım, Yaşa, yaşa, yaşa aziz halqım. Denis Kuçer. Из, из Евпатории. Из Евпатории, славного, красивого нашего солнечного города Евпатории. С такой же солнечной улыбкой. Денис, здравствуй. Ну, Здравствуйте. Здравствуй. У тебя такой вид, такой брутальный, я бы сказала. Спасибо. Ты, наверное, какую-то песню нам особенную привез. А, Да. Денис? Да? Да. А что за песня? О любви. О любви? О, о любви, ну, конечно, о любви. Ну, правильно, любви все возрасты покорны. Ну, давай послушаем. Что ты нам скажешь о любви? Şey, olmaz böyle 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 şey, olmaz böyle. Utopinin yamancından, o deniz kenarında, o terekli audında, o hurun yollarında dolaşasın sen, şimdiki nedir? Beraber kezgenimiz anı yerlerden Közyaşı tökme artıq nera Şimdi menim yerinde bir başqası bar Olmaz böyle şey yoqsım yamı Bek bahtlı oldum degen Yuqta bütün dünyama Men bir etelsem Sele küçük bir. Я, конечно, я извиняюсь, то, что я вас отвлекаю, я вижу, вы переживаете. Очень. Как вас зовут? Наташа. Очень приятно. На крымско-татарском языке тяжело было песню учить Денису? Ой, я ему дала задачу за акваленд. И он за два дня все выучил. За два дня на крымско-татарском языке Да. песню. Первый раз в жизни Ну, такое. как вы понимаете, крымско-татарский язык выучить совершенно несложно. Было бы желание. Bizim yarışımız çeşit millet vekillerini toplay. Mına, bu oğlan qırımtatar tilinde yırnı seçti. Jüri azalarımız ne aytar eken? Olmaz böyle şey, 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 olmaz böyle. Денис, молодчина. Ну ты как вот в таких случаях говорят, порвал зал, порвал. Молодец. Хотелось просто встать и танцевать, честно. Молодец, ты очень выбрал сложную песню, кстати. Да, я, я думаю, что нелегко ее исполнить. Но ты, ты старался справиться, и еще вот я смотрю, ты, у тебя в анкете указано, что ты актерским мастерством занимаешься, да? Ты посещаешь круж- кружок какой-то, да, актерского? Золотой ключик. Это видно, заметно, Денис, что ты очень легко себя свободно ведешь на сцене, ты знаешь, как взять зрителя. Это очень важно для артиста. В таком возрасте ты уже этим владеешь. Молодец, умница. Спасибо. А, привет, как тебя зовут? Кучер Денис. А, Денис, а сколько тебе лет? Откуда ты приехал? Мне 9 лет будет 10. В августе приехал из Евпатории. Мгм. А скажи мне, пожалуйста, почему ты решил петь на крымско-татарском языке? Ну, просто я люблю очень раз- ну, такие конкурсы с жюри. Мне это очень нравится. Мгм. У тебя очень крутая шляпка. Можно ее позаимствовать чуть-чуть? Хорошо. А скажи мне, пожалуйста, а какая твоя мечта? М, Моя мечта стать артистом. Мгм. Ну, тогда я приглашаю тебя на нашу сценку. Да, и шляпку не забудь. Беги на сцену. В самый полный штиль и в самый сильный ураган Ходят в синем море корабли Может, потому-то и понятно морякам Что такое океан любви Этим смелым парням И беда, не беда Путеводная им помогает звезда Любите, девушки, простых романтиков Отважных летчиков и моряков Бросайте, девушки, домашних мальчиков Не стоит им дарить свою любовь Ürmetli dostlar, men ise sizni yaş yıldızçıqlarnen tanış etmege devam eteyim. Seniñ adıñ ne? Elmaz Elmaz, sen böyle dülbersiñ, qaç yaşındasıñ? Altı Altı yaşındasıñ. Ya, böyle dülber anteriñni saña kim aldı? Anam Maşallah, fesiñ de pek dülber, belki maña onı bağışlarsıñ? E Keliştik, aysa, jüri azalarımızğa yırnı bağışlağan soñ, maña fesiñni berersiñ, men bir foto çekerim, yahşı? Yahşı. Ya, sen kimge selâmlarnı yollamağa isteysiñ? Qartamağa, qarbabañğa, bitama, qarbabağa, Ahtemge. Anda baq. Qarbabağa, bitama, qartanağa, babana ve anağa. Selâm aleyküm, Elmaz. Selâm aleyküm. Selâm. Eyecanlanasıñ? Yoq. Yoq? Maşalla, maşalla. Kerçekten de, baqıñız, men bilesem, Elmaz endi azır. Canlı seske hoş keldiñ, Elmaz. Biz Sağ seni, oluñız. biz seni pek memnunız bugün körmege. Ve men baqam, sen endi pek isteysiñ yırlamaya, e? E. Azırsıñ? E. Öylesem, buyur, biz seni diñleymiz. Bitam aytqan masallar, Diñleñ Osman asallar, Masalda çoq ikmet bar, Yahşı diñleñ, balalar, Yahşı diñleñ, balalar. Bir zamanda bar eken, Bir zamanda yoq eken, Qaplı baqalar uçqan, Tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, Bir zamanda yoq eken. Sığırlar qoraz tavuq çipçeler, Sağılda suv içeler, Sağılda suv içeler. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Qaplı baqqallar uçqan, tilkiler tavşan tutqan. Bir zamanda bar eken, bir zamanda yoq eken, Acayip dünya eken, tılsımlı dünya eken. Maşalla, maşalla, Elmaz, kerçekten de bütün jüri azalarını masalğa sen alıp kettiñ. Biz tap başladıq bir şey anda tüşünmeye, arzu-niyetlerimiz tapıldı, e, öylemi, menimce? Ya ekinci yerni nasıl soyunı seçtiñ? Elifbe. Elifbe! A, şimdi biz endi, baqıñız, ariflerni ögrenecemiz beraberlikte. Buyur, buyur, Elmaz. Avesliknen oqudıq elifbe ariflerin, A'dan tutıp Ya'ğace ögrendik biz er biri. A, B, V, G, H, D, E yerleştiler sıranen, Yerleştiler sıranen, A, B, V, G, H, D, E. Selâm aleyküm. Bağışlarsıñız, men siziñ vaqtıñıznı biraz alayım. Körgenim kibi, Elmaz qızçığıñız qırımtatar tilini pek güzel bile. Evde qırımtatar müiti çoq barmı? Anası çoq laf ete. Tırışasıñız. Tırışa. Mıtlaq buğa diqqat çoq ayırasıñız. Ya babası ne yapa? Babası da ögrene, i ögrete. Mıtlaq anası yardım ete. Anası. Böyle mıtlaq bilgili analarımız olsa, balaçıqlarımız da bilgili olur. Elifbe bayramına azırlandıq epimiz, Er feske birer arif yazdıq bizler epimiz. A, B, V, G, H, D, E yerleştiler sıranen, Yerleştiler sıranen, A, B, V, G, H, D, E. Ürmetli dostlar, maña musafirlikke böyle kiçik dülber qızçıq keldi, keliñiz onen tanış olayıq. Selâm aleyküm, seniñ adıñ ne? Medine. Medine kaya, sen qaç yaşındasıñ? Men beş yaşındam. Mına böyle kiçkene qızçıq bizge keldi, bu, ğaliba, eñ kiçkene iştirakçımız bizim. Buyur, Medine, buyur, qızçığım, utanma. Qaleli qazan içinde qaz balası, Qaleli qazan içinde qaz balası, Qıznı maña sevdirgen öz anası, Qıznı maña sevdirgen öz anası. Men bir sarı yaptırdım, çevresi sırma, Men bir sarı yaptırdım, çevresi sırma. Anavğa, anavğa köz atıp, boynumı urma, Anavğa, anavğa köz atıp, boynumı urma. Körgeniñiz kibi, dostlar, bizim iştirakçilerimiznen olarnıñ aile azaları, anaları da olarğa qol tuta ve mıtlaqa menim yanımda şimdi em oynaylar, em yırlaylar. Selâm aleyküm, adıñız? Aleyküm selâm. Elvina. Elvina hanım, körgenim kibi, siz de böyle istidatlı insansıñız. Siz de qızçığıñıznen beraber yırlaysızmı? E, yırlaymız, oynaymız. Maşallah. Şimdi bir beyitni misal olaraq bizge yırlap berseñizmi? Nasıl, Qalli qazan mına şimdi Medine icra etti. Siz bu türküni bilesizmi, yoqsam yoq? Конечно, все песни знаю. Buyurıñız, esli znaете. Ne? Nasıl, Qalli qazan içinde ğaz balası, Maşallah. Qalli qazan içinde ğaz balası. Sarma dolma yaptırdım aşasın dep, Sarma dolma yaptırdım aşasın dep, İstegeni aldırdım yaşasın dep, İstegeni aldırdım yaşasın dep, İstegeni aldırdım yaşasın dep, İstegeni aldırdım yaşasın dep. Maşalla, maşalla, Medine qızçığımız. Mına, aşçıqlarnı da aşadıq, sarmanı da, burmanı da aşadıq, e? Sağ ol, pek lezetli. Sen özüñni pek sevdirecek qızçıqsıñ. Alla saña baht-saadet bersin, qızım. Maşalla! Alğışlar, sayğılı dostlar! Çalatımnıñ tırnağı qomuş tırnalı, Çalatımnıñ tırnağı qomuş tırnalı, Qomşularda. Qomşularda iç ozulamaz çöller qartalı. Hey, prrrr! Çalatınıñ yalını bem-beyaz ipek, Çalatınıñ yalını bem-beyaz ipek, Menim atım yollarında ozulmaz yürek, Menim atım yollarında ozulmaz yürek. Hey, prrrr! Bağışlarsıñız, mülkün olsa, men siziñ yanıñızğa oturayım. Menim adım Ruslan, siziñ adıñız? Elmira Qudusovna. Elmira hanım, Medine mına şimdi sanada, siz oca olaraq nasıl duyğularnı is etesiñiz? Ecanlanam. O beş yaşındadır. Qaç vaqıt devamında azırlandı? Bir ay. Bir ay içinde azırlandı ve böyle ustalıq ile şimdi icra ete. O mıtlaqa bizim ocalarımız sağ olsun demek mecburmız aytmağa. Çalatımnıñ alatın urdurdım buzğa, Çalatımnıñ alatın urdurdım buzğa, Selâm söylep yolcu keldim men güzel qızğa, Selâm söylep yolcu keldim men güzel qızğa. Hey, prrrr! Maşalla, maşalla! Maşalla! Alla sağlığını bersin, qızım! Ayttım da, eşitmediñmi? Sanki dersiñ, Medineniñ anau çal atına atta mindik, e, doğrumı? Tablağa sizde barmı çal at? Yoq, amma olacaq, qısmet olsa. Bizim iştirakçilerimiz öz jüri azalarınıñ sözüni bekleyler. Jüri azaları nasıl qıymet kesecek eken, diñleymiz. Çoq sağ oluñız, balaçıqlar, bolşoye spasibo. Epiñiz çoq ifadeli çıqışta bulundıñız. Maşşalla sizlerge. Siz endi böyle küçük yaşıñızğa baqmayıp, endi böyle yıldızçıqlarsıñız. Maşşalla sizlerge, sağ oluñız. Mına men şimdi mikrofonnı Seytabla ağama berem. Sağ oluñız, balalar. Men de ürmetli, sayğılı Asiye hanımğa qoşulam, Asiye hanımnıñ sözlerine qoşulam. Siz, ebette, pek istidatlı, pek dülber, pek mulâyim insanlarsıñız. Biz mına sizlerniñ türküleriñizni diñlep pek, nasıl deyim, ayrette qaldıq, e. Men bilesem, pek parlaq kelecegiñiz bar siziñ. Sözün Emine hanımğa berem. Buyur, Emine hanım. Endi çoqa uzatmayım dep, çünki balaçıqlarımız pek eyecanlana, bekleyler neticelerimizni. Çoq sağ oluñız, balalar, kerçekten de yahşı bir çıqışta bulundıñız ve qısmet olsa, bu sizge bir, bilesiñizmi, bir basamaq ve kelecekte daa çoq çalışmaq kerek öz üstünden. Em de men biraz intriga boyunca tutam, bizde eki dane bala keçti bu kategoriyadan. Bu, elbette, siz kim billiysiz? Kim olacaq eken? Deniz Kuçer! Alqışlaymız! Ve bilesiñizmi, işte bizim yarışnıñ qaidesi boyunca sekiz yaşından balalar iştirak etmek kerek. Amma biz jüri azalarından biraz laf etip, Bir ülen, nasıl aytayım, başqa bir fikirge keldik ve bir balaçıqqa şans beremiz, çünki o bizni kerçekten de ayrette qaldırdı. Bu bizim güzel Kurtseitova Medine! Buyurıñız! Hayırlı olsun! İleride muvafaqiyetler sizge! Sağ oluñız! Çoq sağ oluñız, balalar! Siz kerçekten de ğayet istidatlısıñız! Denis, для тебя хочется. Отдельно сказать, ты действительно очень брутальный, очень креативный такой мальчишка. Дай Бог тебе э, дальнейших успехов, творческих успехов. В твоем возрасте я так еще не пел, честно тебе признаюсь. И так раскованно себя не вел на сцене. Ты молодец. Будущее, будущее у тебя прекрасное. Я слово передаю вот э, девушке, которая влюбилась в тебя. Э, Денис, получается, что ты не только мое сердце покорил, но и сердце всего жюри и многих-многих, кто сегодня тебя услышал. Я тебе хочу пожелать большого будущего и хочу тебя видеть на большой сцене. Удачи тебе! İ bizim Medine qızımızğa men ister edim aytmaya, ölen kiçkene olıp, beş yaşında bu qızçıq, siziñ alğışlarıñız, kerçekten de kiçkene olıp, o qadar güzel yırladı ve o qadar artistik şekilinde çıqışta bulundı. Menimce, bu balaban bir iş. Sağ ol sana, Medine, kelecekte parlaq yıldız olacañ. Sağ ol. Adile ve ve Elmaz, siz kederlenmeñiz. Konkurs er yıl keçe. Siz daa yahşı, ciddiy azırlanıñız, yahşı? Siziñ potantsialıñız, potentsialıñız pek çoq, pek büyük. Maşallah sizlerge, sizler ekiñiz de pek güzel yırladıñız, kerçekten de. Amma şansıñız daa olacaq ileride, yahşı? Kederlenmeñiz, yahşı? Men bellesem, mına böyle konkurslarda yutquzğan adam olmay. Siz pek yahşı yırladıñız, qızlar. Pek yahşı iştirak ettiñiz. Biz pek begendik siziñ yırlağanlarıñıznı. Amma sizlerge daa biraz çalışmaq kerek. Vesselâm. Çalışacağız, inanamız, kelecek konkurslarda körüşmege Alla epimizge nasip eylesin. Sağ oluñız, balalar. Eyecanlanmañız, tek eyecanlanmañız. Bekleymiz sizni. Aq yol sizge. Ürmetli dostlar, bu noqtada biz sizlernen sağlıqlaşmağa mecburmız. Bizim kiçik iştirakçilerimiz öz ustalığını kösterip, bizim jüri azalarınıñ yüreklerinde ayrı bir yer aldılar. Biz ise nevbetteki, bizim usta yıldızlarımıznı qıdırmağa aşıqamız. Siz ise, sayğılı seyirciler, biz ile oluñız. Körüşkence!